Iworo kwenda kusingura zimba amajuru watacire Yesu owishe mwekiriza rahanga akakupa ubushobozi yaje oryagumaho aryakurinda Yesu yagamba amazina nirakano banyeta Alan Wabine director wa the Zion Choir ninyeta abantu mwena ebiro 30 orukubanzoru ziza kugera ikitaramo cy'amani Rugushuru Sembabure district aha Katimba aho mutahune ya Rugushuru kwaya nyamwinji za kubaziriyo ariyo the mighty Zion Choir ziza kweshungura album zona tuneiba kwita Happy Singers Kiyonga ekoni yanje eyingendera niwe ngabo yanje eyinyekinjeza niwe matsko gange onyesiga otatsingaho yowe kashobera. Mazina nyetwa inoka na Sasra Msinguzi director Happy Singers Kiyonga abantu mwena nimbamanyisa ngwebero 30 nzagwa to Rugushura Katimba mu kitaramo cya Zion Choir nimbamanyisa kaitwa Happy Singers Kiyonga nzagwa turiyo so muje tushemero nzakubesho muri besho muri biyo na yetweshangiye yo esha abanyarugushura cyabe kindi okutaha nemtware biriyonka twinehiba kweta golden table million emwe twinehiba kweta silver table emitwaro 50 okushora nabusha mboyo numwije tutarame orukubanzoru twaheza tutarame wahura okwenda kumenya kukira hari yevyo narishi kubukinga tickets tere na mbezi note mushaje munana mushaje 22 nkaga neina ninga note mushaje 5 mwenda ashatunemwe ashatunina Zion Choir Africa we vibe for Jesus. Yeshara, ain't no money.